Хьрыԥс Родион-иԥа Џьопуа диит Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭа, афилологи занааҭ ала далгеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Арра маҵзура анихига ашьҭахь аус иуан еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы. Хьрыԥс Родион-иԥа аус ахьиуазаалакгьы еснагь дҿырԥшыган. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭа ахадас дыҟан, анаҩс ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабыс. Убри ашьҭахь 7 шықәса инеиԥынкылан анапхгара аиҭон Очамчыра араион. Ишдыру еиԥш, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Хьрыԥс Родион-иԥа идырреи иԥышәеи ихы иархәаны еснагь дашьҭан араион аҿы аԥсҭазаара аиӷьтәра. Аусураҿы иман алеишәа, дыџьбаран, аха аусицура акыр иманшәалан. 2013 шықәсазы арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дҟаҵан. 2015 шықәса рзы ҩаԥхьа Очамчыра араион ахадас дарҭоит. Хьрыԥс Родион-иԥа изыҳәан зегьы ирхадаз иреиуан аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи аус. Идиԥхьалон аҿарацәа, ирыма идун иԥышәа. Иааидкыланы иуҳәозар, нас абри абиуџьет ҳара иҳанамҭазгьы, нас абрахь узхәаԥшуа, хымԥада, даара абри хсаалак иаҩызоуп, ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳаҷкәынцәа аус еиҿкаара рхы ақәзыршәо, аус бзианы издыруан, аплакқәа акымкәа-ҩбамкәа, хымԥада, аҳәынҭқарра аус ахь рхы даара иахьадырԥшит, ҳауадаҩрақәа гәарҭеит, рус еиҿкаара аҟынгьы, нас иршәаран ирыхәҭаз инацҵангьы иршәаны, абас ҳҭагылазаашьа ҳзаԥырҵеит. Хьрыԥс Џьопуа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп, ианашьоуп Леон иорден. Аҳәынҭқарра аргылараҿы илагалеи иџьабааи рзы 2002 шықәсазы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Хьрыԥс Џьопуа аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазкыз амитинг ааиртит Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба. Хьрыԥс Џьопуа Родион-иԥа дыззымдыруаз Аԥсны даара дмаҷын. Хьрыԥс Родион-иԥа аус дуқәа мҩаԥигахьан Аԥсны, патриотын, аҳамҭа дуқәа иман, аибашьра ветеран, Ахьӡ-аԥша аорден акавалер. Ари убасала иҟаз ҳҩыза хазына, ҳа ҳашьа, убыс дыҟан, знык дубар уиламҵәар ҟалаӡомызт, убыс ихымҩаԥгашьа, иуаҩра, ипату убасала иҟан. Амитинг аҿы иқәгылоз зегьы алацәажәон Хьрыԥс Родион-иԥа иибахьаз аџьабаа, ирҳәон уи ахәашьара шуадаҩу. Ҳәынҭқар ҵасла ихәыцуаз уаҩԥсын абри ахаҵа. Ихазы ииҭахыз аасҭа аҳәынҭқарра аус азы ҳәа абас иҟаз напхгаҩын. Аусураҿы иашьа гәакьа иакәзаргьы диеигәаӡомызт, дыџьбаран. Убри аҟынтә акәын иусура иҿырԥшыганы изыҟаз. Зхада ус змам ауаҩы, анхаҩы, кыраамҭагьы ақәра игоит, избанзар, ихазыноуп, уиоу иҭаацәа рзыноуп дзаарыхуа, аус зиуа, аџьабаа зибо. Ани ажәлар раԥхьагыла, уи енагь ауаа рзыҳәаны, ажәлар рзыҳәа дхәыцуеит, убри азыҳәан ачымазара изшәырҵуеит, ахьаақәа иоуеит. Уажәыгьы иаҳзеилкааӡом ацәыӡ иҳауз. Сара хаҭала, сара уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь еилаҳкаауазар акәхап ацәыӡ, закә патриот дуу, аԥсуа хаҵа, раԥхьа аԥсуара ргыланы, ԥсыуала ихәыцуаз, ԥсыуала ицәажәоз, ԥсыуала имҩаԥызгоз зыԥсҭазаара иахӡыӡаауаз, ара аҳәынҭқаррақәа еиқәрыԥхьаӡеит, Џьынџьуаа ахьыҟоу Ҭырқәтәылеи Нхыҵ Кавкази, ҩба-хԥа ҳәынҭқарра адагьы 54 ҳәынҭқарраҿы иԥсаҟьаны ҳџьынџьуаа ауп. Уахынлагьы ҽынлагьы аџьабаа ззибоз, уахынлагьы ҽынлагьы иблоз ауаҩы иҭахын раԥхьа инаргыланы ҳаԥсуара аагара. Хьрыԥс Родион-иԥа Џьопуа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит Аԥсны дапатриот иашаны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.